प्रेम प्रसाद शर्मा हेम कुपी को सोन पेन मे चुपी देता जॉक के रप कचो थांग नि भाई क्रेनर कैप आर्नी दी फुपेन लामदिंग कचेलेंग अतोवार पी किलोमीटर फो थे सोजो रोंग चिंगरी बेयारोंग अमेकर प्रेम प्रसाद शर्मा हेम कुपी को सोन पेन मे चुपी देता जॉक हेमा सोरातुम मेक्री मेकलांग अंसिदो अनपी प्रेम प्रसाद शर्मा अलंगलिया बांके खटखटी अंकांग के पार्लोपन लाहौरीजन बटालियन केम अलंगसी कीतुन के दांग माते कुक बोरेंग अंगहोइसी क्लेम बोमा जॉक हुदाक्सी दो बम लसी रोंग चिंगरिया हेम अलंगा बांके आचोर पेन आसो पीनुट आसो पोइनुट ला बांके थमसी दो बमनो सीतामे आर्नी वांगासन हलासो आर्नीता आदा प्रांग प्रेम प्रसाद शर्मा आचोर उसोमारा तुमाफान स्कूल हेम के थोंदुनजी पुसी हेम इंग हफ्ते कांगसी स्कूल अन उसोमारा तुमाफान थोंदुन एट पेन हेम नंकाचिले आहुदा बांके हेम मे चुपिलाप अन पिन लो पुसी नंगपाचिनी दुन हेम मे चोबमाहुद रोंगारा रातुमता थुर पाक्सी मे के पामेबजिया फान बोर इदुन लो सीतामे उन एदेट लोपुता नंगचे थांदुन सोन सिकाना हक हेमार लोके दो अन ahor mu hortar sang pe ri document tangka angto namatsi chopilap an pin lorasi pangrum etpen laksir kep an kana hok do loputa nangpachini dun lapena fit police lapen fire brigade setame adim an nangpali lopusi nangpachini dun lasi alanglia tuma bangke non ki khibom lumbajong MAC joni timung aronga sor lopotsi MAC ahin pen sang han lapen blanket pipajir loputa nangpachini dun lapen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang lapen team atuma phan Prem Prasad Sharma lapen Achor Lakshmi Devi lapen Asomar Veer Sharma Janki Sharma atum kedo ke thak kaching choi pe ritame avedet lopusi nangra vek thapu chuningri padopon Nilip lakhaing ko rapho MAC constituency ke parlo apar tarapung khorsing lekthe arong lekthe chingruma me ke padopon Patumia por tarapung lapen borpung lekthe chingruma me padopon bangso lekthe chingruma me kibinang kok alam theke lapuhenlo ha phusar phisar arni pen kachika kamat kurkang daikang tui chiteng ni lapsi manghumangram asonang mandetlo lasi pininga bangke lekthe kurka chingruma me biponlo lasi nile tumpini ana bangke korte muti do anta chingrum lapsi kurkang daikang tui chilir che pot pon long loputa pherang ke thengno ningje pon lapen pu kado kawe pen ake sarnaya bang dohon sing lekthe pen si kado kawe phanta ke than ki momasai deng ponlo lapen pu dohon sing lekthe pen kaningje pon ke Assam state long leako pen si Karbi Anglong along ke bang lake nilitum alek theke sarkar pen dolir kache tok alo anta dolap halabang soahut dolira long ke tokke non pen ke phasi ke pilong lelo hem kang samsi ke thapjia phan ahukum pilo puta ha Assam sarkar pen chingki chethan padopon puta nangthan pachini pon totang te pherang ke theng no kaning jelam arjusuna hala bongoli tipen ku pipinge la kusom ko amara apran ende amasi dhorapur ge amad nong jirong phan
Dwarbagori Lakhain Koiratrok constituency ke parlo daithor thijok langso rong phorat non puta JJM alang junlong le rat kaning ri hangjo Dwarbagori Lakhain Koiratrok constituency ke parlo daithor thijok langso rong phorat non puta JJM scheme pen kipia lang junlong le pusi ratatum kaning ri hangjo Pinpur dame non ke charibom BJP sarkar pen PM Narendra Modi pen kaning je pon atokano ke dwarat ana phanta ahem lang pali erji pusi pangdaklo Laso tengsi daithor thijok langso rong phorat aphanta JJM scheme pilo sitame ningkani si chokde tapatang tipusi rata tumpen ahoka berta pherang ke tuma thengno ningji Lapenpu rong phorat pen kaningje ponthuke non nilitum arong alom langa pong nang kibike plastic kang arsinang kibi lapen ahilikta nang hut peme mesi athak paklang roi lasin lahai Atlantic alongke ronga joke chainong ta dong rai rai lo lasi lahai keheng noki nilitum rongara aphan akoi nang pilongli ke klema tum sikka sa oilapen hidia jo alom kipip alang pongta plastic kang arsi kipip longle ke or anta klorai rai anpin lasi lahai ke sarkar pen ahukum loma matangte alika chu NG aphan maputa rong phara da tumpen BJP sarkar aphan karju padopon lapen bangso JJM scheme ka cherabduna bangke dipua sor long kirite ronta cherabdun Lapen la phanta abatai lo kipusitame nilitum rongarat alam nang arjuje lasi lasona munit aphan nang ke toike koson loma lapen ke non BJP sarkar ke kam ke mesi ke claim pusika chipu sitame akam ke langdun desi aning hang aling ke paklem bangso teng lipute CM Dr Tuliram Ronghang tong ke toiloma kamsa oi ke paklem ke puta rata tumpen pherang ke thengno ningji lasi lason ke claim atuma phan sodak pen ingsaira non mat akaprek engineer aphan nang toy serakra non amat lang nang pajun long non pusi rata tumpen pherang ke thengno ningji lapen ki nili tuma pharlo nang pachong ko nakri puta ningji to tangte pherang ke tuma thengno kaningje lam arjisena tangte pini na tuma phan la daithor area dak thiok langso thedong lakadok awe phan non je scheme pen na tuma phan ki pi la bangso lang na tum jun long loma Yun long le la yun long le la yun long le pin la ki yun long ji abang ke Halloween lo la bang so pai pa bang ke na ki pip ke ningkal sia prang pen lo ningkal sia prang pen lo la bang so ki pip ta ni li ke ki hut ta thai long wek la ki hut thai long lo ke wan ke ji se bi se ba lo ji se pi pas ke hut ba pu kali da ba ke ku ba se hut po akang dai pi de pip lo la so na pai da ke ta pip pe da lo putu pip pe da ti non ke gari wang lo ke gari la tokala lalu kita pokok rok non ke la ta we pin lo la pen apai ke wata asaba yo ki bi kang arpi nili ke otu se pudulang la bang so pai ke nukuliang bu meme bede di bo putan nili pudulang kita alar tum arjuda pasti la se pip segang lo la pen ni hala anong tinta la pusona pai pen la posala tinta ke cebeng itu alo ni tunggal lang julong le pin la pen la so kala do bom ni to baga so lang long le dat po bon na pipelo bol mo so kala feting ni to na salang lo dat bol la banili wet ke ba thada ma bangke la bang so pai ke bi bangke bini pe so ka tum ni to afan bhut a join ni la bang so na club shot bol ni le ke ba thada teng beke pen jong sela tu ra fa ti hon ti do putte non an ke la bang so pai la ni tum ju long et pu ni tum rat ke ni rong la bang so pai na pi ke pai lang wan po ni to don tin ta lang pi ni pu te chak lo adon tin tu lang long wet po au so ma ta chok pi lo ni tum ke lo lang sok job pot po la po tin lang ke me long don lo po se au so ma ta ni ke hop pi lo pe ni tum ro a ta chok du pro lo ni rong lo pro lo bo ta ni to man ni ga rong ke arong na lo la si la bang so pan pe po ti tu ma tha da ba ke ni to ba pu da chok be chok lang na pi ji long le la bang so pa da wan ga li ni to ha phut ke paloi phati na ikam chok pudi ni li hin ba ma tha da la pen non ni to ting ba lang tha la non BJP so ka ikam por bangke ali to wa dai thor la pen ha mera betian ni tum da ba thai pin la ali ke no don het la pe chun pen nei het lam la chu bar kha hut MLA mumim la pen ke di tum lu kalan bi lo Richard Tokbi ala tu meeting na tu si pula la bang so ali ke December pa le lu Itum December frang sila basoli ke kelam dat pupu cak kang kita ke kelam dat kalau nanti December frang adnon hele kalau nanti arupa aprang pa henu mucor lo sila bangso sokar dengan itu merah pan ke langit tu kali lo lang tan api pelo pedi ali tan pula api pelo bola bangso sokar la fian bat ini tu log lang ta alita tangke la no la JSM scheme ke claim atum la contract dar atum aphan nang atum aphan sarkar atum pen kopini
ke pangsa ye la posonang le ki puji nang le ding hang ma APHLC asong pension pho puthak Hamren DC Krishna Barua arideng pinpur alo pajerdang Karbi Anglong lapen dima hasaw arat RG dingklui penake manga puthak pachun pon serak jia pharman APHLC asong atum do desang sepen arnibang mas rally pado bangso mas rally pado pon boma pora hutsitami Karbi akhe akisung pen ke pajok pon jia pharman mas rally ke do boma pora hutsitami penang an arenga huke solapen phatek along anta chebeng nanglo bon sitame kheya joini alangli atum amithang apran chema thathe pin pensi kache song pado ponlo bangso long je ai kathar Bikram hanse angtong ingti kathar kursing timung lapen ki angdung APHLC asong kaching honarat atum cherap cheto dunsi Hamren DC asai hemalong an palipen DC Krishna Barua arideng pinpur alo pajerpon lapen bangso apinpur alo along ki ripon lake articles 244A pachun pon serak nangji 6 schedule ajakum pachelong nangji keche aso phan trading license ing thanangji water list ing thanangji lapen keche aso phan boring avar saipen ing thanangji lapen longle pata ing thanangji pusi bangso apinpur alo along ripon Keroni pen kamsing dera Lalu mas beli ingsamjin pen le kibia dong kisung citong pon kopi pila Kisung gaje tong pon ni tu mas rally ki bialong kisung pon gaje tong ke la BJP tum pusipu pulis tum han hoi beret kumane presar pi beret pula ni tum atum han pe dolong le dan ngi theng nangi pe aprane ki theng da theng theng ni li tum han ta atum ni dik pe ni tum nangi theng ki cheng la ke komat ni si ke claim buni tum information long lo la bangi BJP ben ka cerap si ke claim pula ke BJP adum lo ya semet ke la tum ka cerap ben ke claim pusipu la ke la pen kibeng pen kacine ka hulu abang pinaan do pula supan pando areng ke so ke do ulo ni tum non si hisap en bom la areng ke so ke do ulo non ni li amen inun bahini puchor le te hala tum aning reng no dak pa dia ka pre tum gela si hala tum man pu pe det po la pen non jail ke do non mat ke Bikram hanse lo kursing timung lo Samson teron hala law secretary la pen ge Dhonesar rong phar la pen ke Chesterfield Crow la pen nobokanto ingti katha la tuman non si jail Bapuram Crow la an bang proxy jail sino andola Dhonesar rong phar bangke mo advocate ni li chingkilo advocate na than pinia lang li phan ge pejok net po hala ka preketom bangke hala bang throk do yelang hala tom bangke mo clear tarik si akes turki pusi ne phana than tu mas ready ka pedo pini ni serkep an kepleng no an akemang kopila akemang ke la ke ni tum autonomous state long weg nang po democratic ateng ben dei lata democratic ke ka chi choka ji theng bangali democratic pulote la ke ilitum procession dam nang po munitum han lam pachi ni nang po election itum phan nang pape hai nang pu lai lo democratic process lo ini di sia long nali tu kedam pen memorandum ke pidam ke kopi pi do ke jong dam la pen komar pasi la sopin puram do kapanong la ke ni tum India president her excellency Draupadi Murmu phansi ni tum ke lu la so memorandum ke pinpura lo ke DCC lo po la penel tum directly ta lo jila by posta la pen moni tum Delhi dam lo te ako ditum ini tuma ripen mata ako pidam tu jila Kalau sa memorandum bang ke son ko putak number 1 nge muni lipuat lo ke la ke election autonomous state long weg nangi la pen isia bang 6 schedule pang tangra hala paragraph 2 sa paragraph 7 pen council election ka pedo la pen voter list ka sela mafan